Ikamatha vidiyoyi mukhala mutaziwa chifukwa chenicheni chimene nyimbo za Malawi sizipitira maiko akunja komanso a Malawi sabooleza kuti nyimbo zawo ndikuhita mmaiko angapo ngati mwina kumwera kwa Africa kapenanso mwina Africa yonse kapena olo pa ziko lonse lapansi ngati mmene amachitira ma artist aku Nigeria. Zina langa ndine Sam Mavita. Nyimbo ku Malawi zinayamba kalekale ndipo anthu ankapanga mabandi kuyimba kalekale paka kufika pamene anthu anayamba kuyimba nyimbo za zida za magesi kufikira monse mmene anthu anayamba kuyimba chamba monga hip hop ndi dancehall komanso zamba zosiyanasiyana. Koma ngakhale kuti zinthu zili choncho, nyimbo za ku Malawi sizipita patali. Titapanga kafukufuku wathu tapezano kuti pali zinthu zingapo zimene zimachitisa kuti nyimbo zisapite patali, makamaka nyimbo za ku Malawi. Ngakhale kupatula kuti intaneti ku Malawi ndiyodula imene zimapangisa kuti anthu ambiri intaneti asamayifikire komanso kuphatikiza apopo kuti anthu amene amagwiritsa ntchito ku Malawi ndi ochepa, pali zifukwa zochuluka zimene ku Malawi oyimba athu sapita patali komanso sabooleza pa misika yakunja. Titakhala kuti tabwerera m'mbuyo pang'ono, tikhoza kuona kuti pabwera pali oyimba angapo akuluakulu aku Malawi amene apanganso makolabo ndi oyimba akuluakulu pa dziko lonse lapansi. Ngakhale apanga makolabo ndi anthu oyimba ngati aku Nigeria, aku Tanzania, aku South Africa, oyimba aku Malawi akulepherabe kubooleza international level. Mukhonza kundivomereza kuti pali oyimba ochuluka pa dziko lapansi amene anapeza fame kuzera mu kolabo imene anapanga ndi anthu a maiko ena. Mwachisanzo chimene ndingakupaseni, Diamond Platnumz wa ku Tanzania amene anapeza breakthrough atapanga collaboration ndi Davido. Iyeyutu inali nthawi imene anali atayamba kuyimba kalekale koma ankangotchuka ku Tanzania kokha. Koma nthawi imene iyeyo anabooleza inali nthawi yokhayo imene anapanga collaboration ndi Davido. Mnyamata ameneyo anasunga ndalama zochuluka. Atasunga ndalama zochuluka anamuyitanisa Davido ndikupanga kolabo ndikupanga video. Iyitu inali nthawi imene ngakhale mwini wakeyo amayisimba kuti akanakhonza kukhala osauka chifukwa chokuti anaononga ndalama zochuluka kwambiri. Patadusa kolabo iyi, Diamond anaziwika ku dziko lapansi ndipo anachita collaborate ndi anthu ochuluka monga ngati P Square, anthu ngati Mr Flavour ndi anthu ochuluka. Diamond ndi chisanzo chabwino cha anthu chimene anapita patali ndi kolabo. Pali oyimba angapo aku Malawi amene apangapo makolabo ndi anthu oyimba komanso anthu otchuka ku Africa. Zaka 7 zapitazo, Dan Lu amene ndi woyimba wodalirika wa ku Malawi anapangapo collaboration ndi KC, oyimba wa ku Nigeria dolo. Nyimbo ike imene imatchedwa kuti Sweet Banana. Nyimbo imene inagwedeza kwambiri mwa mafanzi a Dan Lu komanso a KC. Anthu ochuluka mu Africa nyimbo imeneyi anayivina, koma patangodusa nyimbo imene kuti nyimbo imene yadusa, Dan Lu sanaphuphenso. Ngakhale kuti padusa zaka 7, Dan Lu anachitanso collaborate ndi Mr Flavour koma palibenso chilichonse chimene chaphulapo. Dan Lu ndi oyimba otchuka wa ku Malawi kokha basi. Izizitu zikutanthauza kuti ngakhale anachita collaborate ndi madolo aku Nigeria, koma palibe china chilichonse chimene chinapangisa kuti Dan Lu afike pa international market. Kupatula Dan Lu, pali Tay Grin amene timamziwa tonse, uja amene amazitchula kuti Nyau King. Tay Grin ndi oyimba amene wapanga ma collaboration ndi oyimba angapo. Tay Grin anapanga ma collaboration ndi anthu oziwika kuno ku Africa. Tay Grin amaziwika kwambiri ndi chamba chake cha chikhalidwe. Iyeyo amayankhula kuti ndi Nyau King. Komanotu ngakhale kuti Tay Grin amatchuka motere, Tay Grin saziwika ku Africa. Anthu ndikovuta kwambiri kukamuzindikira Tay Grin. Chimene ndikutanthauza ine kuti, mwachisanzo, Tay Grin atapita ku Uganda kuti akapange perform, atakhala kuti wabwera ku South Africa kuti azapange perform, atakhala kuti wabwera ku Zambia, atakhala kuti wapita ku Tanzania, anthu ndikovuta kuti angakamuzindikire, kuti show ingathe kukavuta. Ndikupasani chisanzo kuti Tay Grin adachitapo collaboration ndi Vanessa Mdee, nyimbo ija title imene imatchedwa kuti Tola. Yitu ndi zaka 6 zapitazo. Anapanga collaboration ndi oyimba otchuka kwambiri pa dziko lapansi amene amadziwika ndi dzina lokuti 2Baba. Uyutu ndi oyimba uja zina lake lenileni limene anatchuka nawo poyamba anali 2 Face. Nyimbo itatu yake inali Chepapapa, nyimbo imene inatchuka kwambiri pa dziko lonse lapansi. Koma ngakhale panadusa ndalama zochuluka kwambiri, koma palibe chilichonse chimene chinamuthandiza Tay Grin. Mundithandiziranso kuti kuganiza kuti pamene anachita collaboration ndi oyimba wa ku Uganda, palibe china chilichonse chimene chinachitika. Anayimba ndi Bebe Cool wa ku Uganda, oyimba otchuka kwambiri, koma mpaka na panopa Tay Grin sanaboleze. Kodi chimativuta ndi chani? Okay, sindingamalize videoyi ndisanatchule za Onesimus. Uyu ndi munthu amene anachitapo collaboration ndi oyimba otchedwa Tekno. Tonse amene timamuziwa Tekno ndi amene anajambula nyimbo imene inatchuka kwambiri ya Buga ya Kizz Daniel, komanso anavokera nawo nyimbo imene anachita nawo feature. Onesimus anachita collaboration ndi Tekno pa nyimbo ija ya For You. Koma musiku la lero Onesimus ndi oyimba amene palibe amamuziwa mu Africa. Ngakhale Facebook page yake, mafani ambiri is either Amalawi kapena amene ankamusatira mu nthawi imene anali ku ECG. Ndipo atakhala kuti wapita m'mayiko akunja, akhonza kungopita m'ma event ang'onoang'ono basi amene angathe kukachita perform. Koma funso nkumalankhula kuti chimene tingachite ngati Amalawi ndi chani kuti oyimba athu amene timawadalira kuti awawa ndi oyimba ayambe kuboleza international? Mwachidule, tidakhalaponso ndi Gwamba amene anachitapo collaborate ndi oyimba okwana awiri a mdziko la South Africa. Tilinso ndi Wendy Harawa, anachitaponso collaborate ndi oyimba wa ku Uganda. Tilinso ndi oyimba ngati Suffix, anayimbaponso ndi oyimba wa ku Nigeria. Oh, mwa onsewa palibe mmodzi amene anathandizira kuti oyimba wathu wa ku Malawi afike modziwidwa m'mayiko aku Africa. Ifeyo poyang'ana tinapeza kuti pali zinthu zingapo zimene zimapangisa zinthu zimene zizi kuti zikanike. Chinthu choyamba ndi ichi: nthawi zambiri collabo kuti ikhale successful kapena kuti zinthu zikhale successful, nthawi zambiri zimene chimavuta, chinthu choyamba ndi choti sipamakhala ubale wabwino pakati pa oyimba amene ali kuyimbayo ndi anthu amene akupanga collabo. Mwachidule, ifeyo pongoyang'ana tinapezano kuti pali zina zingapo zimene zimakanikisa zinthu zimenezi. Choyamba ndi chakuti nthawi zambiri collabo ija pamafunika kuti pakhale ubale wabwino pakati pa oyimba ndi munthu amene akufuna kupangidwa feature mu nyimbo inayo. Mwachisanzo, pakhale ubale wabwino pakati pa oyimba wa ku Malawi ndi oyimba wakunja amene akufuna kuyimba nawoyo. Nthawi zambiri Amalawi timatinga tikangoona munthu, akangongona kuti pabwera oyimba wakunja amene wabwera akuyimba, kuti akuyimba ku Malawi olo wabwera kuzacheza ku Malawi, anthu amangomutenga ndi kuthamanga ku studio kuti akapange collaboration. Ziwani kuti ndi chinthu chabwino kwambiri kuti ndikoyamba kuti pakhale ubale, pakhale anthu aja ayambe kucheza kaye, oyimba acheze, aziwane bwinobwino, pakhale bond yabwino kwambiri. Izi zinthu zimathandiza kuti pamene muli ma friend mwapanganso collaboration, zimathandiza kuti azathandiza kwambiri kuchita push pa nkhani yokhuza ndi marketing komanso kuchita promote. Mundithandizira kuti ma collabo onse amene achitika ku Malawi ndi anthu onse akunja amene amachita promote, like kuchita push ma page, ma social media osiyanasiyana, amene amapanga ndi waku Malawi ekhayo. Ena wakunjawo sapanga china chilichonse ma social media onse, ma social media kandi akwawo, amdziko lakwawo, ena aliwonse satchulapo za nyimbo imene anayimba ndi munthu wa ku Malawi. Izizi zimapanga chifukwa chokuti palibe ubale weniweni pakati pa Malawi amene akuyimba nyimboyi ndi munthu amene akuyimbidwa nayo mu nyimboyi. Chonchi oyimba aku Malawi akuyeneka aphunzire kukhala pa ubale ndi oyimba wina. Komanso chinthu china chimene chimavuta ndi chakuti oyimba aku Malawi sachita market bwinobwino zinthu zawo. Amakhonza kungotulusa nyimbo, komano marketing sayipanga moyikapo mtima komanso sapanga mozipereka, chifukwa chakuti marketing imafuna ndalama zochuluka kwambiri. Kaya no matter kuti kamukuchita marketing through Facebook, no matter kuti kamukuchita marketing through chani, ma radio, ka china chilichonse, oyimba ameneka kuti azipereke kuti chilichonse chikhale bwinobwino. Komanso chimene tikuyankhulanso china ndichokhuza kuti nkhani yokhuza ndi promotion. Promotion ikuyenekano ichitike mbali zonse. Oyimba wa ku Malawi achite promote, oyimba wa kunjayonso achite promote. Izizi ndi zinthu zina zimene mpakana mu siku la lero ku Malawi palibe oyimba amene tikhoza kupita, amene tikhoza kupita ku Tanzania ndikukapeza nyimbo zake zikusewera. Tikhoza kupita mwina ngati ku Uganda, tikhoza kupita mwina ngati ku Togo, kaya ku Cameroon, kukapeza nyimbo zake anthu akusewera. Tikhoza kupita kaya ku DRC, kukapeza nyimbo zake no anthu akusewera. Palibe. Ndi nthawi zonse zimangokhala Nigeria, South Africa, Uganda, Tanzania, anthu ake kumangosinthana okhaokhawo. Apabwera Ghana ndi anthu ake ngati okhaokhawo. Izi ndi zinthu zina zimene zimapangisa kuti oyimba athu aku Malawi asapite pasogolo, ngakhale kuti aononga ndalama zochuluka kwambiri pa nkhani ya ma collaboration, pa nkhani yakhuza ndi ma video, nkhani yokhuza ndi traveling, kuti akomese Malawi, ayike Malawi pa map, apange zoti Malawi aziwike kunja. Koma palibe, palibe, exactly palibe chilichonse chimene ifeyo monga Amalawi tapindulapo. Izi zinali zifukwa zina zimene zimapangisa kuti nyimbo za ku Malawi zisapite pasogolo. Mphuma too much. Izi ndi zofufuza zimene ife a Sam Mavita TV tapeza. Ngati zingasiyane ndi kufufuza kwanu, zikhonza kutero, chifukwa chokuti ife timawunikira zinthu posakondera komanso posafuna kutenga mbali ina iliyonse. Zina langa ndine Sam Mavita. Mutapanga chisankho chochita subscribe, zikhonza kukhala chinthu chamtengo wapatali. Timapanga mavidiyo okhuza ndi entertainment, and this is more than just entertainment.